Inut Karbi Students Association klembangphu Sukursing Enghi aphan lang-ok abepar klembang Nazirul Islam nopak pen areng ahu kepaso aputhak Nazirul Islam aphan sodak akangsai pivek nangji pura Dongkamukam arongsopi along kedo Karbi Students Association methang asai hem along kedamtang Therepo niphai krepho arni pen niphai krethrok mate pini an sitame kachesong padoponbomlang. Karbi Students Association asong atum pen bangso kachesong asai kedengpon amei along KSA Hamren Regional Committee ameiphu Prosanto Ingti pen kedanglok klem rapet atum an pen chetongsi Sukursing Enghi aphan areng ahu kepaso anparta apran karmuji pu kabor-i Nazirul Islam aphan sodak akangsai pinangji pusi bangso kachesongpon asai kedengpon along ningjepon renti. Anchot ta kalilang, inglong aso kalidet atum hong pen vangsi ladak ilitum alongri along aron re pen nangkedo atum an aphan sitame tharle-et nangpo puta Karbi Students Association asong pen kehang padopon. Tangte Karbi Students Association Hamren Regional Committee ameiphu Prosanto Ingti pen pherangke atum aphan kachepachinipon alamthe arjusinang. To tame, itum Diphu ahithi lang-ok kejor, te lang-ok adukan along pen alam kevangsi nelitum kachinghon inut Karbi Lo Charli Asong anokbe Diphu Regional Committee along klembangphu Sukursing Enghi aphan inut lang-ok chojor chot miya amonitsi nopak pen alangphan tengkhenglo, alangphan ahiring tangrak an amek padolo. Lasi labangso alam ke nelitum non an tame mekkri krengkre. Patovi ajo ne mena masi halabangso adim neli tame kengpak chibidun longve. Haladak patumi asonson ke ahokpet Holi arni pu rong pensi bang aning arong chipi, rong pensi bang alir alon chipi. Seta ilitum Karbi akhei, ilitum Karbi anokbe bang avi aphik busi haladak palang biplet aso ansi nelitum chethek damlo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ningdukpik, lapen nelitum strongly condemn lo laso incidents aphan. Lapen abangke nelitum Karbi akhei, Karbi ahamphang atum abangke ning keding abisipik tema, seta pini arni an abangke ining keding tame nelitum jut tanglo, ining kipungsi ang ang atum par tanglo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong la-ansi ining kipunglo je, kachesong abangke ahir ingtangrak angdeng damji ta thek. Athe nelitum theklonglo, kedamtang arni pen nelitum theklonglo je, komatne a-Karbi aphan avi aphik pabu pu justice kehang hang jojo pen abehere nohok ta ave. Komatne adai avepin a-Karbi aphan, komatne Muslim, komatne Bihari atum thu vakvakpo, justice, justice pu hang jojopo, jutkok lapusonsi nelitum theklong. Lasi athepi abangke lalo, alanglitum ajakong dak nangkehak jakji asahos nangdobom tanglo. Lason pulo tangte kevangji arni ke bang ko-an amonit aphan lone areng ahu pasoji, apran karmuji, Karbi Lo Charli Asong lapen Karbi ahamphang atum, Karbi arat atum abangke la justice, justice, justice pu kehang chot asonsi nelitum chetheklong chotji. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.